Аммаҕа социальнай медицина реабилитациятын салаата үлэтин саҕалаата. Бу тэрилтэҕэ бастакынан адаптивнай көрүҥ спортсменнара эмтэнэ, доруобуйаларын бөҕөргөтө кэллилэр. Күөх Аллык эмтиир чэбдигирдэр киин 2013 сыллаахтан үлэлиир. Быйылгыттан киин Амматааҕы нэһилиэнньэ социальнай көмүскэлин кэлим киинин кытта холбоһон, социально-медицинскэй реабилитация салаата буолан үлэтин саҕалаата. Тэрилтэбитигэр социальнай услугалар биэриллэллэр, ол таһынан медицинскэй услугалар бааллар. Билигин в данное время 20 койка үлэлии сылдьабыт. Сыллааҕы былааммыт 15 заезд сүүрбэлии киһи, ол эбэтэр 300 киһи буолан таххар быйылгыга. Маныаха манна бу сылтан спорт министерствотын кытта үлэ уонна социальнай сайдыы министерствота сөбүлэҥ түһэрсэн, доруобуйаланан хааччахтаах спортсменнары адаптивнай спартакиада бэлэмниир сбордары саҕалаата. Оттон бу санаторийбыт киэнин балаһыанньатынан биһи күнүскү өттүгэр процедуралары ылабыт. Уонна эрдэ бүппүттэр бараммыт эбиэккэ да кыратык дьарыктанабыт. 12-ттэн эбиэттээн бараммыт дьэ биир чаастан түөккэ дылы эмиэ дьарык буолар. Дьокуускай куораттан сылдьар Валентин Борисов остуол тенниһинэн 2016 сыллаахтан дьарыктанар. Спортсмен маннык эмтэниини кытта дьарыктары дьүөрэлиир сбордар олус табыгастаахтар эбит диэн кэпсиир. Итиэннэ реабилитация салаатыгар кэккэ итэҕэстэр баалларын бэлиэтиир. Бу дьиэ, здание эргэ, бу холоро биһи мин таһырдьа тахсарбар, таһырдьаттан киирэрбэр иин ыарахаттар көрсөбүн. Киһи көмөтө суох, манна киһи кэлэ кэлэ киһи кыайан киирбэт, той-таха свая турар, үрдүк сиргэ турар дьиэ буоллаҕа дии. Пандус оҥоһуллан наада эбит. Пандус баарын баар гынмайты, пандуска майгыннар оҥорбуттар гынмайты, пандус буолбатах. Ирдэбилгэ эппиэттээбэт. Онтон Амматааҕы нэһилиэнньэ социальнай көмүскэлин кэлим киин бу реабилитация салаатын үлэтин сэргэ өссө хас да пилотнай бырайыагынан үлэни ыытар. Доргаланан хааччахтаах дьоҥҥо дьиэлэринэн сылдьан Абаҕа, Бөтүн, Чапчылҕан, Амма нэһилиэктэринэн тустаах специалистар тиийэн үлэни ыытыахтара дьиэлэригэр. Сүһүнэн буоллаҕына техническэй средстволары уларсар киин үлэлиэҕэ. Реабилитация салаатын сүрүн кыһалҕатынан саҥа таас корпустара аварийнай туруктаах буолан сабыллан турар. Онон үлэһиттэр да, эмтэнээччилэр да саҥа дьиэҕэ киирэллэрин эрэнэ күүтэллэр. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.